Dibidus? Totalno. Totalno dibidus. Glup? Ne znam. A načisto, onako, skroz. Kad je neko skroz načisto, ono, bez veze, nikakav propast. Nešto skroz, jel? Znači, fazon kao ono, nema ništa od njega, tako, nekako. Pa skroz. Dibidus znači kad je neko mnogo pijan, na primjer, i onda je pijan, popijan, najpijan i dibidus pijan. Ja dibidus najčešće koristim u nekoj negativnoj konotaciji. Znači kada potpuno pokvarim nešto, da se ne izrazim drugačije, ili kad si potpuno neuspešan u nečemu, znači dibidus si zezno stvari. Dibidus. Mislim da to znači nešto tipa totalno, uopšte.